Maundu maronekana gucenjia o rimwe mwena wa Karen Nyamu makiria uria ratuonagia uria wendo wake na Samido uri perfect guku nenda-ini na uria Samido akimwendete makiria gukira uria kendete mutumia wake Edith. O her effort cia prove relationship yake na Samido ni perfect guku social media ni ironekana kwaga guciara matunda, kuona Karen Nyamu ni agikorwo agika kiundu atekaga Samido wake uria kendete. Before we talk about kiundu giki Karen Samido, make sure ni wa subscribe na wa turn on your notification. Samido muthenya wa ira ni arakorirwo akiaibisha Karen muno guku nenda-ini riria arahithuriria ati gutire njohi ya 420k yagurirwo ni Karen, na arakorwo akiuga ati icio ni vipindi tu cia guku social media. Oroho arawan arumiriri ake gwitikia kiundu giothe mona gigiposto guku nenda-ini, akiorota Karen Nyamu kuona ni endete gutucumikia tubica twao na kamuturire kao na Samido uria gakiri perfect. Karen Nyamu uri orakarite muno ni Samido kurega kumutetera guku nenda-ini makiria thutha wa Sugar Sabi kumwanika, ni akorwo agikiria Samido ciugo ndito na ciugo cia njino kuria akorwo akimwira he's not the only one agiagurire njohio ya 420k, akimwira atige marakara tondu ndakorirwo akigweta ritwa riake. Karen akiuga ari na dad na 2 baby daddies, koguo no akorwo aguragira the other baby daddy njohi, kuona Samido is not the only baby daddy she has. Kadi Bon ni murumiriri wa Karen Nyamu na akorwo akimwandikira akimwira Samido ameruka ile story ya gift ya Father's Day kipetero, nake Karen natagute mahinda akorwo akimucokeria akimwire mwambie next time ni yeye asijam, hata hakuna mahali nilitaja I have a dad and 2 baby daddies. Ndirakwira drama eno ndirathira. Make sure to turn on your notification and subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo wa mbere gukinyirwo tucemani na our next one.